Oh, baik. Aida mata di batuk noro terang-terang batuk tapak aina kena ro terang peris-peris tak dah nido tinom de tapi noro hilang-hilang. Wah, Aina berarti enggak sebut nu serawi siata. waina kat batu nu serawi teman remam karya udah tak Woi, tambah ke batuk kan dua dapur tahu balita dua susah. dapur tahu eta Awasilah Pak, mungkin itu manusia terapi siannya. Oke pemirsa, sahabat pijat reaksi Sumbawa, pada saat kali ini ya teman kita Pak Jeli ya, penyakit yang sangat menjengkelkan yang mengganggu aktivitas kita kesehariannya, apalagi dalam mengajar ya Pak Jeli. Aida betul Pak Jadi Aina mudah-mudahan dengan pijat reaksi ini bisa menyembuhkan atau meringankan penyakit batuk Bapak. Oke, kita mulai dari awalnya ya. Jelas ya dari belakang ya, dari punggung dulu ya. Dari punggung. Yang mana titik-titiknya di sini ada 7 ya. Ada 7 titik daripada di area punggung ya. Yang pertama adalah ya ini ya, ini yang pertama titiknya di sebelah sini ya. Ya Pak ya, ini titik batuk, ada rasa sedikit-dikit. Jadi kita memijatnya berawal dengan arah jarum jam, diputar-putar ya titik ini ya, kurang lebih 5 menit. Ini adalah titik pertamanya ya pemirsa. Ada rasa Pak? ada Titik ini ada kebuli rasa titik yang akan meringankan penyakit batuk atau bisa menyembuhkan ya. Dan titik kedua ya, ada rasa Pak? ada Ini titik kedua. ada rasa Alhamdulillah. Jadi salah satunya dengan pijat reaksi ini teman-teman sahabat semua bisa mengetahui dan bisa menyembuhkan teman-temannya yang lain dengan titik-titik ini, dan bisa disebarkan video ini ke teman yang lain. Nah ini yang ketiga titiknya ya, titik ketiga daripada pijat batuk ini ya, titik ketiga ya. Kemudian titik keempat ada di sebelah sini ya, di bawahnya daripada ini. Di titik keempat kawan-kawan semua ada rasa Pak? ada Alhamdulillah. ada Triski. Dan titik kelima sama ya, masih di area yang di sebelah kiri ya, diputar searah jarum jam. Itu titik kelima. Titik keenam ada di bagian di bawah tulang punggung ya. Jadi diputar ya. Ini titik keenam Bapak ya. Mudah-mudahan ini bisa berhasil. Kita putar searah jarum jam pelan-pelan selama kurang lebih 5 menit ya. Ya. Ini titik ke-6 ya. Selanjutnya ada rasa apa? Titik ke-7. Ada apa? Ya. Mudah-mudahan batuknya ini hilang. Amin. Ina batuk balong. Nesang korok-korok tuh batuk tak. Ya. Kita batuk sampai dalam-dalam. Ya, sudah selesai Pak di punggung. Sekarang di areal tangan ya. Sangat jarang sekali ya. Areal tangan ini ya pas di sini Pak ya. Ini areal tangan. Sebentar ya. Jadi ini di areal tangan pemirsa untuk batuk
kita putar searah jarum jam di titik ini supaya batuknya agak meringankan si penderita ya. Jadi diputar selama kurang lebih 5 menit sehingga batuk menjauh dari pemirsa. Siapa tahu ada video ini kepada teman-temannya. Dan yang ke titik kedua, ya. Ini titik kedua. Daripada batuk ini ya, dipijat dari atas ke bawah ya. Nah, di arah telapak tangan. Ya pemirsa, ini dia. Ya. Oke, di aku ini ya. Hampir mau tahu ya. Gampang. Ya, balik Pak. Masih di telapak tangan Bapak ya, bukan di telapak tapi di ya atas telapak tangannya ya. Ini di areal ini ya, titik pertama. Nah, ini dia. Ini. Ya. Ini titik pertama ya. Dan di bawahnya titik kedua. Di sini titik kedua daripada tangan. Tadi di telapak, sekarang di atas telapak tangannya. Putar kurang lebih 5 menit supaya penyakit batuk ini menghilang. Terus sekarang ya di areal depan ya. Silakan Pak. Di titik di areal depan ini ada 5 ya, areal depan. Titik pertama berada di sini Pak ya. Ini titik pertamanya daripada batuk ini. Diputar, ada rasa sakit Pak? Gerak. Aina. Anu ya. Ini titik kedua. Titik kedua ada di ya di sini ya. Bawa tinggal. Ya. Keduanya juga di sini. Ya. Ada 2 titik di titik kedua ya. Ya, diputar searah jarum jam juga. Kemudian titik ketiga. Hah? Titik ketiga. Ya, silakan Bapak lihat pemirsa semua, titik ketiga daripada batuk ini di areal dada ya. Dan areal tulang-tulang daripada selangkang. Ya. Kemudian ini titik 3, titik keempat di bawah sedikit ya daripada yang tadi. Ya, ini titik keempat. Dan terakhir titik kelima ya. Ini titik kelima Bapak ya. Oke. Gimana rasanya Bapak? Ya. Lumayan. Ya, mudah-mudahan penyakit batuk yang Bapak derita bisa diringankan oleh Allah lewat pijat refleksi tadi, dan mudah-mudahan segala penyakit yang oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, terima kasih. Bagaimana Pak? Ya, jangan lupa uploadnya. Belum susah masalah pelokat tingkam terang tak. Amin. Gimana rasanya tadi Pak? Lumayan enak. Waktu tadi malam nggak bisa tidur. Oh, nggak bisa tidur Pak. Oke, Nggak bisa tidur kita tadi Demikian malam. Pak ya. Terima kasih banyak.